selama syuting My Girl kepada Sinfei dan Zolin, momen apa sih yang paling berarti dan tidak bisa dilupakan sampai saat ini? Wow, 因为我记性不好， 我想想啊， 先把我这句翻译一下。 Karena ingatannya mungkin agak sedikit lupa, jadi mungkin dia mempikir-pikirkan terlebih dahulu. Ketika di pantai mereka melihat satu bola dayung itu. 水晶球里面是在下雪。 Di dalam bola kristal itu sedang turun salju. 那是我非常记忆犹新的一场戏。 Bagi dia itu yang paling berkesan sih untuk hidup. 因为 我们两个被海风吹的已经没有发型了。 Karena rambut mereka sudah tertiup angin pantai, jadi sudah nggak berbentuk sebenarnya rambutnya. 但是啊, 还是非常浪漫的。 Tapi menurut dia masih sangat romantis. 拍摄的事情我觉得都挺有意义，但是最有意义的事情就是我们戏可以在WeTV播出，然后让印尼的朋友看到，然后可以认识这么多朋友，我们两个都很开心。 Kalau menurut Sinfei, selama proses syuting tentang dia sangat berarti semua. Tapi yang paling berarti lagi adalah film ini bisa ditampilkan di TV dan bisa ditonton oleh lebih banyak orang lagi. Sinfei sudah, Sinfei ini tak sudah tahu. Sinfei juga setuju dengan apa yang dikatakan Sinfei. Mau nanya sama Sinfei. Kan tadi di acara sebelumnya dibilang katanya kamu udah nyobain rendang. Nah selain rendang, makanan Indonesia apa lagi yang udah dicobain sama mau cobain apa? Terus kalau Sinfei juga sama. Terus kalian berdua selama di Jakarta mau kemana aja? Terus buat si Soli lagi, apa sih pendapat kamu tentang cewek Indonesia? Dan ada niatan gak buat pacarin orang Indonesia? Makasih. 首先是问两位老师的问题，因为刚才邢昭宁老师有说过，就是你也尝试过，就是印尼的美食之一，人当。 人当，对，然后你们俩就是接下来在印尼还想尝试哪些印尼的美食，对，然后想问邢昭宁老师的问题就是，邢昭宁老师对于印尼女生的看法是什么？然后你有没有打算就是想找个印尼的女朋友？ Wow! Unbelievable! 我觉得一切皆有可能，然后我很喜欢非常自信且非常阳光的女生，然后就是这种自信跟阳光是她自身的能量，就是她不论是在生活上还是在工作上都非常的努力，而且非常的自信，对，就是这是我觉得我很欣赏的类型。然后这几天还有很多想吃的，比如说他们告诉我有那个很好吃的那个。 类似像汤一样的那个面，里面有虾，然后有那个印尼的那个汤放在一起的面，我很想尝尝那个。然后，结束今天结束工作之后，因为明天走嘛，想着说在走之前可以去看一看，老城区，因为在昨天的时候我去了一下，教堂还有那个纪念碑去参观了，都觉得非常的震撼。然后希望再去老城区转一转，去感受一下。 老城区包括那个历史非常悠久的咖啡厅，对。 Ya sebelumnya mungkin si Charlie Nelson menjawab pertanyaan terakhir dulu. Semuanya ada kemungkinan, tapi dia sangat suka dengan wanita yang mungkin yang percaya diri dan juga yang optimis gitu dalam pekerjaannya ataupun kehidupannya. Dan lalu tentang makanan yang mau dicoba, mungkin selain rendang, ada juga mungkin dia mau coba, dia juga nggak tahu namanya, tapi yang sup, tapi ada buahnya, juga ada udangnya katanya. Iya, dia mungkin mau coba itu. Dan kalau saat tempat yang selanjutnya mau dikunjungi lagi, dia mau berkunjung ke kota tua. Karena ya kemarin-kemarin sudah sempat ke katedral, terus juga sempat ke Monas. Jadi untuk hari berikutnya mungkin dia akan merencanakan ke kota tua untuk foto di kafe yang bagus dan estetik. Thank you. 吃什么？因为我回去还有工作，所以我可能要只能浅尝一下，毕竟全是肉，不能再吃了。
然后我想躺在沙滩上晒晒印尼的太阳，因为印尼的太阳太舒服了。Mungkin kalau makanan belum bisa coba terlalu banyak, hanya bisa icip-icip aja, karena memang selanjutnya dia masih ada pekerjaan lagi. Dan mungkin kalau tempat yang dikunjungi, dia mau kunjungi pantai, karena dia mau berjemur matahari Indonesia. Tapi saya rasa dia sangat sehat. Menurut Singjawi Lausher. Singjawi yang dikhususi. Singfei sangat kurus. Tapi menurut Singfei itu karena ya ada bias lah, karena mereka kan dalam film ini sebagai pasangan kan. Thank you. Yang pertama, untuk Sing Fei sama Sing Sualin sudah berapa kali ke Indonesia, terutama di Jakarta. Terus perasaannya pertama kali ngeliat Jakarta gimana? Terus yang kedua, untuk membangun chemistry di drama ini itu bagaimana? Yang ketiga, ada nggak sih artis Indonesia yang kalian idolakan? Terus untuk kedepannya bakal ada kesibukan apa？他的问题首先是问你们第一次来印尼的时候，这是你们第一次来印尼吗？然后如果是的话，你们对印尼的第一印象是什么？对，然后第二个问题就是你们俩是如何建立，在拍摄《我的女孩》的过程当中，你们俩是怎么建立这个默契的？对，然后接下来那你把你的理念带来。你们最喜欢的印尼明星的话，如果你们有了解到是哪一位，对，然后接下来的你们大概有什么样的工作，有什么样的工作安排之类的。第一个问题是，来，那我来也行。这个因为我刚刚在看发布会的时候，然后我就觉得刚刚那位老师唱歌唱得非常非常非常好听，而且我发现他的歌大家都会唱，然后我打算今天活动结束之后去补课，补课就是用你明白什么意思是吧？对，就去补习一下，然后去多看一下他以前的一些比如说歌呀或者其他的东西。然后我跟邢飞的默契是，我觉得就是我们两个都属于是算性格挺好的人吧，然后就我觉得我们两个相处起来首先就挺舒服的，而且像比如说拍戏的时候他经常会问我，哎，你这样 OK 吗，这样 OK 吗，就我觉得就跟他交流起来非常的舒服，所以我们两个在拍戏的时候很容易产生默契，并且在中国新型的演员很少，就反正我知道的是只有我们两个，所以在中国古代可能也许往前几百年我们两个说明还是亲戚的，对。然后第一个问题是什么？我先翻译一下你刚才说的。OK。Untuk pertanyaannya tadi yang ada beberapa yang dijawab dulu, untuk artis Indonesia yang disuka adalah mungkin tadi ketika join event dia lumayan suka sama Rosa sih. Ya, jadi mungkin ketika nanti pulang dia akan kerjain PR sedikit PR untuk dengar lagu-lagu Rosa lagi. Dan mungkin gimana cara mereka berdua membangun chemistry, ya mereka berdua menurut Sinchalin sih kayak karakter mereka lumayan baik gitu. Jadi untuk kerjasamanya sebenarnya gak terlalu susah. Dan juga sebenarnya marga mereka juga sama-sama Sin. Tapi sebenarnya untuk marga Sin ini di China itu sangat masih terbilang sedikit. Jadi ada kemungkinan beberapa ratus tahun yang lalu bisa aja mereka itu ternyata adalah saudara gitu. Pertanyaan mereka itu就是你们第一次来印尼，然后对你们对印尼的第一印象是什么？那我先回答完还是？ OK。那我回答完，然后你把你三个问题都回答。OK。第一次来印尼的印象就是，我觉得这里的人真的就非常非常热情，而且我去超市啊，或者我自己在酒店周围的商店逛啊，发现大家就非常非常的友善。然后就我遇见什么问题的话，虽然我们语言不通，但是他愿意就是通过神情啊或者动作啊告诉我应该怎么做，就我感觉到很温暖，而且我过来以后觉得这边的吃的我觉得很适应，然后我还想以后有机会的话，不论是工作还是生活上，我可以过来走一走转一转，我觉得还有很多地方没有参观，因为印尼除了雅加达还有很多不错的城市，我也想去走一走看一看，
就这些吧。然后刚刚在那个 VTV 的发布会上还有很多印尼的原创剧集，然后也有一些有预告片，我印象比较深的就是那个喷雾喷完脸，然后他每次有时间然后去跟女主谈恋爱那个戏，我觉得很新颖。包括还有个恐怖片，我看完以后也觉得我很期待，所以可能等它上线的时候我也会用 VTV 去看，然后希望我们可以一起看。然后但最后呢还是希望大家可以支持我和邢飞的 Michael。 Mungkin kesan pertama dia ketika dia sampai di Jakarta adalah orang-orangnya itu sangat ramah, karena meskipun bahasanya itu nggak nyambung, tapi orang Indonesia sangat berusaha gitu untuk menjelaskan pada dia kalau misalkan dia nanya, dari ekspresinya, dari gerakannya, mungkin itu akan membuat dia merasa sangat ya sangat welcome dan sangat friendly gitu. Lalu juga untuk makanan Indonesia surprisingly kayak lumayan cocok juga di lidahnya dia. Jadi mungkin setelah pekerjaan ini, kalau kemudian hari ada kesempatan, dia mungkin akan berkunjung ke Indonesia lagi, karena masih banyak kota-kota lain atau tempat-tempat lain yang belum sempat dia kunjungi. Gitu. Dan juga tadi sempat ketika lagi event juga melihat ada banyak trailer-trailer original series-nya dari WeTV yang dari Indonesia, dan mungkin menurut dia itu sangat berkesan dan sangat menarik untuk ditonton, dan mungkin nanti kedepannya dia juga akan menggunakan aplikasi WeTV untuk nonton series-series itu. Gitu. Dan juga tapi terutama akan minta dukungan dari teman-teman juga untuk series terbaru mereka, My Girl. Oke, satu pertanyaan terakhir ya. Sorry, 刚才邢飞还没有回答问题呢。Okay, 邢飞老师，邢飞他我他可以代表我。那回答你。我说一个问题，你翻译一个问题好不好？第一个问题是什么来着？第一次。我是第二次来印尼了，然后第一次是六年前，是我来旅游，然后我忘记我在哪个海岛了，是我迄今为止去过的最舒服的一个海岛。所以我到处给别人安利。为什么没有安利给我？哇哦！Kali ini adalah kali kedua untuk Xing Fei datang ke Indonesia, karena kali pertama itu adalah 6 tahun yang lalu ke satu pulau yang sangat indah sekali, tapi dia lupa namanya apa. Dan bagi dia itu adalah pulau ternyaman yang pernah dia kunjungi dalam seumur hidup dia ini. 然后就是说说目前对印尼的印象，就是我觉得印尼的人都很松弛，就是我喜欢这种没有压力的感觉。刚才我在发布会的时候我就跟老板说，我说哇，演员都很松弛，他说对，他们没有压力，所以他们很轻松，就是我很喜欢这种感觉，大家传递的东西都很美好。Lalu kesan pertama dia terhadap orang-orang Indonesia adalah menurut dia orang Indonesia sangat relax dan sangat santai, dan menurut dia dia sangat suka untuk maksudnya kehidupan yang tanpa tekanan, tanpa pressure. Tadi selama event juga dia melihat banyak artis-artis Indonesia yang mungkin sangat relax dan juga sangat santai ketika berbicara, dan menurut dia dia juga sempat ngomong sama bosnya yang di sebelahnya, dia bilang wah artis Indonesia sangat santai ya, dan bosnya bilang oh iya mereka sangat santai dan nggak ada tekanan sebenarnya, maksudnya mungkin tekanannya seberat dari negara lain juga gitu. Ya, dan dia, menurut dia sangat suka dengan keadaan seperti ini gitu. 第三个问题是默契啊，就是我们两个为什么会有默契，是因为邢周林 teacher 是一个非常绅士的男演员，就是他会带着女孩走，就是你能从他的眼睛里看到爱意，所以他有了，然后我就有了。Lalu bagaimana membangun chemistry bagi Xing Fei, Xing Chaolin ini orang yang sangat gentleman. Jadi ketika lihat matanya, yang menurut dia sangat mudah untuk membangun satu chemistry seperti ini. 第四个问题是喜欢的印尼演员有没有？我对于印尼的演员没什么印象，但是印尼的戏我在 VTV 都有看，就像刚才发布会的时候他说的，他说有一些就是剧集他都刷到过，就是我们也有刷到，所以大家还是多多关注 VTV 吧。Lalu untuk artis Indonesia sebenarnya dia kurang kenal dengan artis Indonesia, tapi untuk drama-drama Indonesia sebenarnya dia juga sempat beberapa kali nonton melalui aplikasi WeTV juga. Jadi mohon dukungan teman-teman untuk nonton series original Indonesia di WeTV juga. Ada nggak sih kolaborasi antara Xing Fei dan Xing Zhaolin dengan artis-artis Indonesia? Rencananya terutama di aplikasi WeTV ini akan kira-kira ada nggak sih rencana kedepannya seperti itu? Terus yang selanjutnya, ini saya translate dulu ya, satu-satu ya. Lalu, 首先就
是要问两位老师，就是未来有没有计划会跟印尼演员可能拍一些新的剧集什么的？对，可以分享一下。跟印尼的演员吗？哇，这是一种非常全新的体验哦，这比我们在国内拍任何题材都新颖。然后今天我们也跟 Jeff 总说了，如果有机会的话，我们想来印尼拍部戏，然后学一学印尼语，对，因为今天那个和先翻译。Menurut Sinfei, ini ada pengalaman yang akan menjadi pengalaman yang sangat baru untuk dia karena ya akan sangat berbeda lah dengan dia kayak nge-shoot mungkin drama lain yang bertema lain gitu, meskipun ada di dalam negara dia sendiri gitu, akan jadi pengalaman yang sangat baru untuk Sinfei sendiri. Dan juga tadi dia sempat ngomong dengan bosnya juga, ada mungkin kedepannya akan ada kemungkinan kalau misalkan dia mau untuk syuting bersama dengan artis Indonesia dan juga belajar bahasa Indonesia gitu. Bagi Sinfei mungkin itu nanti kedepannya untuk dia sendiri ada kemauan seperti itu. 今天老板问说，哎，你们要不要来印尼拍戏？然后我跟邢飞就异口同声说，好啊。对，因为就还挺想来尝试一下的。如果有机会的话，我觉得我是非常乐意来印尼拍戏，然后正好还可以在印尼生活一段时间，感受一下印尼的生活，感受一下印尼的人文，然后还有很多类型的题材很新颖的，也想尝试一下。那如果有机会的话，我很愿意过来。Kalau untuk Sinfei sendiri tadi sempat ada bos yang nanya juga dengan kepada mereka berdua, apakah mereka ingin syuting di Indonesia juga, dan mereka sama-sama jawab pastinya mereka ingin mencoba untuk syuting di Indonesia. Dan bagi Sinfei sendiri ini akan jadi pengalaman yang sangat seru ya, karena dia akhirnya ada kesempatan untuk bisa stay di Indonesia juga, lalu juga bisa mencoba ya genre yang lain juga untuk drama-dramanya, dan juga bekerja sama dengan lebih banyak artis lagi di Indonesia. Bisa nggak sih Kak, dari Sing Zaolin dan Sing Fei sendiri ini ngasih spoiler terkait drama terbarunya yang akan tayang di WTV yaitu Michael? 最后一个问题就是，可能邢飞老师还有邢昭林老师可能会给一些剧透，就是《我的女孩》这部剧集的剧透。剧透，我们两个有一起在橘子园摘橘子，然后一起打扫一个非常大的房子，然后哦，还有一次周小溪喝得非常醉，然后我就不再说了。Mungkin ada tiga scene yang akan dia bocorin. Yang pertama itu adalah scene ketika mereka memetik jeruk bersama di kebun jeruk. Terus juga ada scene kedua, mereka membersihkan satu ruangan yang besar bersama-sama. Dan juga yang terakhir, spoiler cuma dikit, ada salah satu karakter dari mereka yaitu Chow Xiao Si, dia sangat mabuk. Nah, terus lalu lanjutannya ya, dia gak akan ceritakan lagi. Bisa digambarkan sendiri, bisa dibayangkan sendiri. 对，所以大家如果很好奇他喝醉之后发生了什么故事呢，那还是请关注 VTV， 然后期待 My Girl。Kalau kalian semua penasaran apa yang terjadi waktu dia mabuk, ya silakan nonton series terbarunya di WeTV dan tonton My Girl. 因为邢昭林老师演的是一个 CEO， 然后对爱情不屑，然后我就是个爱情骗子，把他骗到手，然后虐他。Karena dalam drama ini karakter Sing Fei itu yang menipu Sing Chao Lin untuk ya mencintai dia, lalu ya kayak yang mempersulit dia lah dalam kisah cintanya seperti itu. Yeshu, ini CEO 是心甘情愿愿意被骗。Tapi ada kemungkinan juga kalau CEO ini memang kepengen untuk dibohongi atau ditipu.